Uko niyumva, je meze neza cane. Ego. Bon, ikintu ca mbere nakunze nuko ari, bon, ni ibintu vyerekeye n'akaranga ka kera. Narayikunze cane kubera nibaza yuko ari abantu bake cane bakoze filime zimeze nk'uko. Kandi ndazi n'abafana benshi barakunda kubimbarira yuko twiyumvira ikintu ciza cane, kuko nibaza yuko biriko bikorwa hake, ari abantu bake cane nibaza ko bamaze kubikora, nubwo ntabizi ivyo bintu yuko hariho umuntu yarayikoze imeze nk'uko. Hama ikindi kintu nakunzemo ino filime nuko narakunda filime zirimwo aba princesse, aba prince. Nani cangirirwa rero ibakwe camba umu princesse, umwami, umukobwa w'umwami. Ego. Agazina ganje nitwa Irambona King Christopher. Reka nsubiremo. Amazina yanje nitwa Irambona King Christopher. Muri filime Nkusi ni je nakinye ndi gitare. Ikintu nakunze rero ni acting, script, ukuntu filime yanditse, directing, ibintu byose byari byiza, narabikunze. Ya, ku bantu biyumvira ko gitara ari umuntu akunda imishwano, oya, je sinkunda imishwano. Je nibaza ko ndi umuntu mwiza. Ya. Nkicumva ko ngiye gukina filime Nkusi, naryohewe cyane kuko bwari bwa mbere nja gukina filime. Amajambo make, naryohewe. Ikintu nasanze gitandukanye muri filime ni uko gukina filime biragoye kandi biraruhisha cyane ku byo nari nsanzwe mbona. Nibaza ko vyoroshe umuntu ariko abona filime iriko iraca ku mateleviziyo, nabona ati vyoba vyoroshe, ariko nasanze biruhisha kandi biragoye cane. Miss season 2 yaragoranye cyane, yaragoranye cyane kubera usanga nyene n'imitwe irapanuka gose uriko uriyumvira. Sha ndabuze ngenda ndabivuga gusa, nyene yaragoranye gose bivanye nyene n'ukuntu ibintu vyagiye bija imbere, kumbe n'imyandikire yarabaye yaragutse gose. Ino mbeho ni kubera ko tutaratanga. Aya mumu natwa twatanga. Reka reka, imbeho ni nyinshi cyane, kandi urabona n'ukuntu twambara nk'abantu turirekura, hakaba hari imbeho. Ewana, muri ino minsi rero guys, hari imbeho, turi muri hiver, tuko dukora shooting amengo ni muri hiver. Rero murabe mudurungikire nk'akantu nyene turabe dusubizemwo ubushuhe. Ready and Banza ureke mani mugongo jumlaga. Iby'ubutunzi si byose hafi. Iby'ubutunzi. Hera bijya nyene bivugire wa. Nta na kimwe, uretse ko hari climat yahindutse, hakaza akabeho, nuko ukuntu dukina twambaye akabeho rero karatubangamira, ariko nta na kimwe. Niko wabwakora ngaho. Ikintu nari niteze muri Nkusi, success canke se ivyo twari twifuza gushikako, je mbona turiko turabishikako, kuko filme Nkusi ni filme yatumye mpagarika izindi project zose nari mfise, ndavuga ati reka dushire imbaraga hamwe, ata bintu vyo kwiyumvira ibindi, dufate ngo turi ku yindi projet, tournage yindi. Ndavuga nti ibindi vyose reka tubihagarike, ariko iyi filme igira ikintu kizima idusigiye. Kandi ndashima Imana, aho bigeze naho iriko iraja ni heza cane, umusaruro uriko uragenda umera neza gose, Imana iriko irahezagira. Abakunzi ba Nkusi bitege yuko season ya mbere, uko bazi season ya mbere, uko bibaza yuko season ya kabiri izokurikira, bumve yuko atari byo, kubera twese twaratangaye twumvise uko ukundi yanditse, kubera ubuhoho birarenze, bazobona byinshi batari bazi, kandi ndazi bazoryoherwa kurusha uko season ya mbere yabaryoheye. And action. Season 2 iraryoshe cyane, bivanye n'ukuntu script yanditse, ukuntu nayibonye, ukuntu turiko turakina, tu acting ni ya bien. Season 2 abantu muyitege gutandukanye nkuko mwari mwiteze, nkuko mwabonye season 1. Jewe nta filime nyinshi nkunda kuraba, nkunda kuraba filime gake cyane kabaho, ariko filime Nkusi iratandukanye no muzo jewe no bamaze gukina zose. Filime novuga ko niyo ya mbere, nta soni vyontera canke se ubwoba bwo kuvuga ko ariyo ya mbere, niyo ya mbere nagitinzemo nkavuga ati: "Ego kabisa, ndabikoze nkuko numva ashaka kubikora." Rero filime Nkusi iratandukanye cyane mu buhinga buhanitse, mu myandikire, mu gukinana, nabivuze, byose bimeze neza cyane, biratandukanye. Je nibaza yuko sinzi ikintu baba bariko barakora, ahubwo nyene turi kumwe. Umuntu ariko araraba filime ya Nkusi atarakora subscribe, sinibaza ko azi ikintu citwa filime, kubera nk'umuntu ataragira subscribe, ataragira partage, nibaza ko atazi filime iyo ariyo vraiment. Ndamuhamagara rero kuja kuri channel yacu agire subscribe, kugira ngo igihe cose filime yacu igiyeko abo wa mbere mu kubona filime yacu igiyeko buri mwanya. Abariko barankurikirana, ico nobasezeranya, reka ndabasezeranye kuri Nkusi ni nziza cane, ni filime nziza yo kuba wokundisha abandi nabo bakayikunda, bakayikurikirana. So batumirira abandi kuyiraba. Ubonye aho ubonye link, sharinga, udutere intege, comment, hariko na nimero za telefone ndibaza. Twandikire, utubwire ingene vyagenze. Abifuza kwamamaza mwese namwe mutwandikire tubamamarize muri filime, tuvuge ibikorwa vyanyu. Yego, nico numva novuga. Abafana ba Kirezi, abafana ba filime Nkusi, turabasabye mubandanye mudushigikira, mukora subscribe, mupartaja filime Nkusi ku bandi, muyigeze kure, muyikundisha abandi. Kandi natwe turahari ku bwanyu ngo tubandanye tubaryohereza umunsi, kandi turabakunda cyane. Ciao ciao. Ndabashimiye cyane ingene mubandanya mudushigikira, n'abataradushigikira mugiye kudushigikira, kandi mubandanye mudukurikirana buri mwanya. Bisous. Agapiripiri kenshi. Ah, leo winter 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 hatari, watu wanagugumwa gugumwa wakiwa wanacheza silema silema selema sinema. Uraba jewe. Ready? Uraba uyo. And nutangaye, action. Aho kugurira.